Ja tervist! Mina räägin teile täna Estangi kestlikkuse teekonnast. Et see ei ole kindlasti olnud läbinisti sujuv läbi aegade, aga võib-olla see algas, siin on räägitud ka, et millest saab kestlikkuse teekond alguse. Algas võib-olla kliendipoolsest vajadusest, siis läbi aja on ta niimoodi kujunenud, aga ma usun, et need kestlikkuse põhimõtted saavad elada ainult siis, kui on väärtused ja kultuur on õige. Et seda kuidagi teeselda pikas plaanis ei saa edukalt minu hinnangul. Ja olen nõus ka eelkõnelejatega, kes on maininud, et kestlikkuse vaade ei ole ainult see nii-öelda keskkonna pool. Et väga oluline on ka sotsiaalne pool ja juhtimise pool. Mida ma ise panen tähele, mida võib anda nagu soovituseks, mutta on nii-öelda kokkuvõttena ette ära, et ma arvan, et väga paljud ettevõtted võib-olla ei teadvusta, et millises keskkonnas me oleme. Et me siin Euroopas, Põhjamaades oma tegevustega oleme juba päris kaugel. Me teeme globaalses mõistes asju väga õigesti. Kas me suudame selle kirja panna ja ma kliendile või kes iganes partneritele, töötajatele kuvada, et me saaksime aru sellest oma positsioonist, et meie igapäeva tegevused ja millised mõjud on ühiskonnale. Ma toon neid näiteid ka, et kuidas meie oleme oma nagu tegutsemise ära mõtestanud ja mis on sellest ka kasu. Kui rääkida ärilisest poolest, minu ettekonna lõpus on näiteid, et kuidas meie kliendid siis suhtuvad meie tegutsemisviisi ja kas sellel on olnud ka äriline mõju. Ja ma julgen nagu ette öelda, et tõenäoliselt praeguses nagu energiakriisis viimase 2 aasta kriiside olukorras Estank võiks olla pankrotis, kui ta ei tegutseks nende teemadega. Et me oleme nagu muutnud enda kliendiportfelli nii tugevalt selle jätkusuutliku kliendi jätkusuutlikust ja kestliku nii-öelda mõtteviisi hindava kliendi poole, mis hoiavad meid praegu elus ja annavad meile lootust ka tegelikult väga tugevaks nagu tuleviku kasvuks. Aga hakkame minema ja siis näeme. Nii, Estank, me oleme nii-öelda just kui raske tööstus. Me teeme protsessitehnikat suure mõjuga tööstusarudele. Näide, kui Eesti Energia ehitab endale tehast, siis on seal peatöövõtja, kes siis vajab sinna tehasesse erinevaid komponente. Meie teeme sinna seadmeid, mille sees käib sellise tehase põhiainete protsessid. Et see on paljude jaoks võib-olla kauge maailm ja kes meil külas käivad, ütlevad, et nad ei oleks kujutanud ette, et Eestis sellised asju tehakse. Aga selline eriskuumaline, eripärane ettevõte Eestis tegutseb. See on 31 aastat kogemust Eesti pereettevõtte ja me oleme oma sektoris suurimad Põhja- ja Baltimaades. See, kui nissi äri see on, näitab, et oma 25 miljonilise käibega oled see Põhjamaades nagu suurim. Et see on selline eriline tegemine. Meie visioon on luua paremat elukvaliteeti olla seal juures osaks kestliku maailma ehitamisel. Just see kestliku maailma ehitamine väga paljud tehased ja projektid, milles me osaleme, on praegu keskendunud sellele, et nii-öelda energia üleminekuga kaasa minna või sinna oluline panus anda või nii-öelda toor materjalide maailmas nagu muutust sisse tuua. Igapäevaselt me selle jaoks pakume ületamatul tasemel tootmis- ja projekteerimisteenust oma klientidele. Meie kestlikkuse ajajoon on siia pannud mingisugused punktid, et kuidas see on nagu liikunud, et 1992 ettevõtte asutati. Aastatel 2000 hakkasid nagu meid suunama väga tugevalt meie kliendid, kelle jaoks nüüd nimet midagi ütlevad, Neste tõenäoliselt kõigi jaoks midagi ütleb. Ja kui sa tahad Neste tehasesse midagi toota, siis tema juba hakkab ütlema, et millistele nõuetele sina ettevõttena pead vastama. Ja sealt hakkab pihta see, et võib-olla ei tegelegi teadlikult ESG-ga või jätkusuutlikkusega, aga sul on
nõuded, mingisugused nõuded tegutsemisele, kus see niimoodi sind suunatakse sinna poole. Ja 2011 algas meie praeguse tootmishoone ehitus, sellest räägin hiljem eraldi, mis on nii, ütleme, kaasaegsete ja tõhusatel põhimõtetel ehitatud ja annab arvestatavad nagu konkurentsieelist. 2016 tollane tegevjuht Mihkel Tammo oli siis esimene tegevjuht ja eestvedaja sellele, kes istub praegu seal ja kes siis hakkas mõtestama seda tegevust ja hakkas eesmärgistama ja strateegiat selle ümber kujundama, vaadates seda, et tegelikult meie kliendid, kes on kõik väga suured Skandinaavia ettevõtted, juba hakkasid enda kodulehtedele oma sõnumites väga selgelt seda kujundama. Et see on nende eesmärk, et kui me tahame nendega ühtlustuda, nendega samastuda, siis me peame ka hakkama sinna poole liikuma ja peame oskama seda sõnastada. Läbi aastat on siis olnud erinevaid auditeid, märgiseid, me oleme läinud sammult üle ka nii-öelda puhtalt taastuvenergia kasutusele. Tooks eraldi välja, et me oleme siis saavutanud rahvusvaheliselt tunnustus on EcoVadis ja tunnustus, mis nii-öelda eksportturgudel ka kindlasti loeb väga palju, et seal hõbe taseme ja oleme enda sugustest ettevõtetest top siis 20% sees. Vabandust, 8 mind parandati praegu. Et, ja kuhu me siis oleme jõudnud ka enda jätkusuutlikus projektidega, meid on ka läbi ärise nagu viinud, et ma arvan, et me oleme vähesed ettevõtteid, seal 2022 üleval on siuke torn, et me praegu osaleme reaalselt Euroopa projektides, kus püütakse tehastest kinni süsinikdioksiidi. Ja need on väga suured projektid, väga suur mahuga, toetatakse küll Euroopa Liidu rahadest, aga see kogub hoogu. See on üks osa energiaülemineku plaanidest ja meil on suurepärane võimalus seal olla seadmete tarnija ja loodame sellest ka väga suurt nagu äripotentsiaali. Me oleme enda jaoks sõnastanud, siis me oleme liitunud selle nii-öelda ÜRO jätkusuutliku arengu eesmärkidega. Me oleme enda jaoks võtnud 6 tükki ja sõnastanud kõige relevantsemad. Ma ei hakka ükshaaval neid läbi käima. Need on seotud tööstusega, inimeste heaoluga ja kliimaga ja koostööga. Me anname välja, me ei ole avalik ettevõtte, meil ei ole sellist kohustust, meie kliendid ei nõua meilt seda otseselt, küll küsivad selle järgi. Me anname välja ametliku raportit meie jätkusuutlikkuse tegevusest. Et selle sisu on suurusjärk 15 lehekülge. Sisu on paljuski ka sellest, mida ma täna siin esitlen äärmiselt detailsemalt ja analüütilisemalt. Ja seda selle üle me tegelikult oleme ka saanud hiljem nii-öelda väga palju kiita ja mõtlen, et see on väga tasemel. Meil on eraldi inimene, kelle nagu osa vastutus poolkoormusest on puhtalt ESG teemadega tegelemine, nende vedamine, selle nii-öelda juurutamine ka ettevõttest, aga nagu ma alustasin, see on väärtuste küsimus ja meil on läbi aja ikkagi läbi värbamise ja järjepideva töö. Me oleme jõudnud sinna, et ettevõttes ei ole sellist ma arvan, see on nalja tegemist. Mingis nurgas räägitakse, et üks osakond seal tegeleb mingi ESG-ga ja teised mõtlevad, et see on mingi raha kulutamine ja turundus lihtsalt, et see on süübind sellesse, sest et ma arvan ka kõik inimesed näevad seda, et kui sul ikkagi valdav osa klientidest hakkab, iga nii-öelda esitluses on see tugevalt sees see teema, et siis see lihtsalt süübib sisse. Keskkonna vaates meie tehas lihtsad asjad, LED valgustus, päikesepaneelid, kasutame ainult nii-öelda energiapaketti, elektripaketti, mis on siis taastuvenergia allikatest. Meil on küttesüsteemid nii-öelda väga tõhusad ja meie nii-öelda prügi ja heitmete käsitlemine on mõtleks, et oma sektoris väga kõrgel tasemel. Mis see meile annab, lisaks sellele, et meil on siin praegu nagu seda hea sõnastada, kulude mõistes meie
praegu ka nende tipp elektri ja kütte hindade juures meie tehase ülalpidamiskulud jäävad alla 2% ettevõtte käibest. Ma olen töötleval tööstusel, see on enamasti kindlasti üle 10%. Olgu, meil ei olegi väga palju seadmeid, meil elektriarved ei ole väga suured, aga kui ma võrdlen küttearveid näiteks ühe mitte otsese konkurendiga, aga sarnast tootmishoonet nagu ülalpidav Eesti ettevõte, siis meil on need 5 korda väiksemad talvel. Ja kui ma mõtlen nagu rahvusvahelisele konkurentsivõimele, et kui meie nii-öelda minu jaoks Euroopa minu kõige otsesem konkurent kõige ihaldusväärsemal turul on Hispaania ja Itaalia ettevõtted, kes töötavad palju soojemas kliimas, siis kui ma suudan siin toimetada mõistlike kuludega tehasega, siis seda ebavõrdsust ei teki ettevõttega, kes on tegelikult soojemates maades. Meie CO2 nii-öelda jalajälg, me mõõdame praegu 2 skoopi ja tehase kogu tegutsemise, kogu jalajälg piirdub kuskil 50 tonniga aastas. Kujundlikult ma täpselt numbrit ei tea. Eesti Energia üks suuremaid nii-öelda üks tehas suudab nagu saastada 5 miljonit tonni. See on ka nagu meeletus, on põlevkivi nii-öelda baasil nagu tehas. Et, aga mingisugused sementitootmised, ma toon ka mingisugused, toon ka näiteid, et sementitootmistehas Norras emiteerib 800 000 tonni ja nii edasi. Ja, et need numbrid on kolossaalsed, 50 on ikkagi väga väike. Ja meie suurim saaste on gaasikasutus, mida me teeme siis, et meie, kui see nii-öelda metallitöötad vahepeal te peate ta kuumutama, siis nii-öelda termotöötlema, siis sa lihtsalt põletad seda nagu gaasi pealt. Ja see on nii-öelda vajalik selleks protsessiks. Seda teeks nagu nii keegi, kas see oleme meie või on see mingi konkurent, seda tehakse. Et selleks, et kui see üksid seadmeid valmistada. Siis ma ütlesin, et sotsiaalne ja juhtimispool, mina näen nii-öelda ettevõtte juhina kui sama olulise teemana kui puhtalt keskkond. Me jälgime töötajate rahulolu, me jälgime nende pühendumust. Meie pühendumus siis siin on näha, et 2021 aastal 24%, järgmine aasta 26%, eesmärk on 40%. Euroopa Liidu keskmine on kuskil seal 20. alguses, Eesti keskmine on tegelikult kõrgem, väga stabiilsed, vanad ühiskonnad on pigem madalama pühendumusega. Ja võib-olla progresseeruvad, arenenemad, veidikene kõrgemad. Meie tööohutus äärmiselt oluline teema meie tegevusalal ja ma ütleks, et meie klientide jaoks A ja O, mille me peame väga palju rõhku panema, eesmärk on alati 0 tööõnnetust, 2022 eesmärk ka täideti. Lisaks on meil siis nii-öelda tunnustused, et me oleme peresõbralik ettevõtte, me austame erinevusi ja meil on ka ISO sertifikaadid selleks. Estangis töötab kokku 13 rahvust. Meil on siis töötajad 140 ringis, seal hulgas 13 erinevat rahvust. Vanuse vahe 18-77. Me värbame väärtuspõhiselt ja üritame järjest süvendada kaasavat kultuuri. Meie juhtimine on eesmärgipõhine, mitte võimu- ja hierarhiapõhine. Seda joonist, mida näete, on meie struktuur. See on eraldi programmis nimega Holaspirit, kus sa saad, see on interaktiivne. Iga see suurem ring on mingi üksus või osakond, iga väiksim ring on inimene. Vajutades sinna peale, saate ta liigub sinna, kus tekivad üksuste eesmärgid selle inimese peal. On ära kirjeldatud, mis on tema rolli eesmärk, mis on tema, mille järgi teda mõõdetakse. Iga inimene ettevõttes saab minna iga teise inimese peale ja vaadata, et mis on tema rolli siin ettevõttes, kui ta juhuslikult ei tea seda. Ehk siis nagu ülim läbipaistvus. Ja see annab ka nii-öelda selline tegutsemine, annab sulle vastutuse, annab sulle teatava autonoomsuse. Ja me üritame oma inimesi, me jälgime, mõõdame inimeste tugevusi, mis on neile nagu iseloomupärased tegevused, millist, kas ta peaks juht olema, kas ta peaks spetsialist olema, kui sa paned
klassika on, et ära pane parimat spetsialisti juhiks, et ta ei ole nagu kõige parem juht, aga kust sa tead seda, et kas ta ei ole, äkki ta ikkagi pingutab, aga kui sa teed ikkagi selliseid rahvusvahelisi teste inimeste tugevuste kohta ja saad inimesega pidada neid vestluseid, siis see protsess on palju, palju loogilisem. Ja eelmise aasta jooksul ka, mida me siis saime nii-öelda Eesti EAS-i valikutest, olime Eesti 10. top 10 siis aasta kestliku ettevõtte kandidaadi hulgas. Me käisime missioonipäeval Paldiski alasid prügist koristamas. Erinevad märgid, mis meile anti, kirjutasime välja ka nii-öelda oma tarnijatele eetikakoodeksi dokumendi, mida me ootame nende käest. Ja hakkasime siis mõõtma oma nii-öelda jalajälge skoop 1 ja 2. Lõppu siia paar näidet klientide mõjust ja kus see näide on sellest, et mida, kuidas klient sellele vaatab, kuidas vaatab meile otsa. Siin on meie kliendi valmet performance evaluation meile kui tarnijale. Seal üleval või kus on see punane keskel, kus on siis nagu suured skoorid, seal see üks, kus meil on null, et ma siin ütlen ära, et see on lihtsalt teenus, mida me ei paku. See on nende jaoks küsimus, et kas me pakume ka nii-öelda töömaal, et kui me teeme mingi seadme valmis, et me siin ka töömaal neid seadmeid nagu paigaldame, et see on nagu null. Ja ülejäänd, see on siis nii-öelda 100 punkti skaalal, me oleme kõiges, oleme üle 80, mis tagab meile automaatselt, et me oleme nende key supplier, nende süsteemis, mis annab meile õigus, et meil on oma tarni ja haldur, kes meiega teeb siis regulaarseid kohtumisi ja aitab meid nii-öelda meil areneda. Siin on ka välja toodud siis punktid, mida nad ka toovad välja, näiteks nii-öelda tervishoiu poole pealt. Eraldi välja toodud, et kuidas me vaatame tööohutust, kuidas meil on tööõnnetuste statistika, kuidas me jälgime oma prügi liikumist ja high standard towards sustainability on neil välja toodud punktid. Ja siis on neil ka 360 graadi nii-öelda hindamine just nendel teemadel. Ja siin samamoodi ainult 1/3 on sul see keskkonna pool. Tahavad teada, kuidas sa juhid, kuidas sa nii-öelda siis sotsiaalselt tagasi annad. Aga sotsiaalselt poole pealt näiteks see, et me maksame palkasid ametlikult, tundub Eestis ju praeguseks ajaks täiesti nagu loogiline asi. See on rahvusvaheliselt teema. See ei ole iseenesest mõistetav igas teises otsas, aga kui sa tegutsed globaalsel turul, tarnituru kaisse, ja nii edasi osaled sellises projektides, kus on ka riiklikud rahastused, siis kõiki neid teemasid jälgitakse, mõõdetakse. Kolme blokki pand näiteid ettevõttest, kellega me koos töötame. Vasakul pool on sellised väiksemad ettevõtted. Jaara küll nagu gruppina on meeletud suur, aga Jaara ostis ära ühe nii-öelda merendustehnoloogia ettevõtte Rootsis, Jaara Marine Technologies, kus oli enne töötas suurusjärk 20 inimest. Parat on meil Norra pereettevõtte kuskil 70 inimesega, kes on nii-öelda kasvamas meil üks väga oluliseks kliendiks, võtme kliendiks. Ja ma julgeks väita, et seal on selline väärtuste match sul kliendiga, et sa suhtled nende inimestega palju, nad ei ole meeletult suured ettevõtted ja koostöö on väga, ettevõtlus üldse on väga ikkagi inimeste keskne ja partnerid valitakse inimsuhete põhjal. Aga nende, siin hiljem tuleb ka ju ettekanne sellest, et mida Norra klient oma tarnijalt ootab. Aga siin on selgelt näide, et isegi kui sul võib olla esitlus, ma teen selle esitlus ära siin, näitan teile, mida me kõike teeme jätkusuutlikust ja lähen õhtul kliendiga nagu õhtusöögile ja siis tegelikult hakkan sellel üle nalja viskama, siis seda sideti teki. See reaalselt see vajub kokku ja sa pead tegelikult uskuma neid teemasid ja nemad ühiskonnana, Skandinaavia ühiskonnana usuvad. Nad on jõudnud sinna, nad on palju küpsem nagu ühiskonn. Aibel, Equinor, Aker, kõik, Equinori endine Statoil siis käive 90 miljardit, Aker, Aibel on 1-2, teine on 4 miljardit käive suurus. Nende nõuded ohutusele on lihtsalt nii kõrged,
et meil oli näide, kus me kasutasime ise allhankijat Saksamaal ja meil keelati selle allhankija kasutamine, sest et inimesed tootmises ei kandnud kiivreid. Ja sõnum oli see, et kui Equinor näeb, et tema toodet valmistatakse nii, et sul ei ole teha siis kiivreid peas, siis ta võtab sul selle tellimuse ära. Piisab nagu ühest veast ja seal ei lasta nagu eksida. Ja üldine tagasi seda kogu aeg on, et nad käivad, vaatavad kontoris ringi. Mul hakkab aeg nagu ka otsa jooksma, aga siis järgmine näide sellest, et kus siit edasi minna nagu ohutusele, inimestele, ka juhtimisele ja suhtumisele. Siemens, tuttav nimi paljudele, BASF on Euroopa suurim keemia tööstus ja EDF on siis Prantsusmaa suur tuumaettevõtte, kes praegu ka Inglismaal ehitab tuumajaama, milles me oleme projektis osalised. EDF käis meil külas eelmise aasta aprillis äkki auditeerimas. 2 päeva 10 tiim hekseldas nagu ettevõtte täiesti läbi. Seal hulgas, see ei ole siuke kontoris, läks nende auditi juht 3 tundi käis tehases ringi ja küsitles töötajaid, kuidas teil siin töötada on, kus te teate, mis on teie eesmärgid, kus teie juhid teiega räägivad, mis on teie nii-öelda, mis on teie hinnang sellele, kuidas seda ettevõtet juhitakse. Ja meil on seal kuskil 90 nii-öelda umbvenekeelsed tootmistöötajad. Ja hakkama saime ja nende hinnang oli, et nad ei ole selles sektoris kuskil näinud nii sellist töötajasõbralikku ja nii-öelda nende jaoks ootuspärast suhtumist. Ja see on sama nii-öelda tagasidega Siemensi ja BASFi poolt, kes on meid siis auditeerinud. Siemensiga on meil ka esimene leping, et me oleme sellises mõnes mõttes robustses tööstuses, aga siin saab ka teha niimoodi, et sa ei pea jääma selleks robustseks. Nii ongi siin. Ja 2 näidet projektidest. Siin need all on nii-öelda klientide nimed. Vasakul pool on Norras praegu tsemenditehas, mis ma mainisin. Nordsemin tsemenditehas hakatakse püüdma siis 400 000 tonni CO2 aastas. See on pool nende nii-öelda heitmete kogusest. Meil oli seal 4 erinevat lepingut. Kokku on see 0,45 kogusumma on natuke nagu suurem. Aga see jaam nii-öelda püüab 1% kogu Norra nagu CO2-st. Seal on pildi peal ka hästi väikselt näha mingid suuri nii-öelda tünne, kus me oleks saanud, seal oli nii-öelda 10 miljonin lepingupakett laual ja me ei saanud seda, sest me ei suutnud tarneaega. Ma tean, et seda teeb Hispaania ettevõte, kes on meist 3 korda suurem, lihtsalt suudab tarneaega pidada ja kes samamoodi pöörab see nendel teemadel meie sektoris nagu eestvedaja, kes pöörab väga palju nii-öelda jätkusuutlikkusele tähelepanu. Ja paremal pool on siis Hollandis toimuv või nii-öelda toimetav koostootmisjaam, kuhu pannakse siis lihtsalt selline nii-öelda püüdmismehanism kinni, kõik, mis nad põletavad, et CO2 tekib, et nad püüavad nii-öelda need kahjulikud ained kinni. Ja Estang on seal, on meie kliendiks ka ikkagi Norra ettevõtte Aker Carbon Capture ja siis me oleme nende jaoks ametlik partner kõikide nii-öelda füüsiliste protsessi seadmete valmistamisele ja meie nägemus ja koostöö toimib ka praegu niimoodi, et kuna meie nii-öelda, ma ütleks, see kultuuriline mäts on piisav, et me kogu aeg töötame partnerluse nimel, ehk sa ei pea olema kogu aeg hankest hankesse, vaid me juba vaatame ette, kuidas siis järgmist projekti koos teha ja see võibolla ka siis lähikuudel juba nii-öelda realiseerub. Just nii palju eriedust. Aitäh teile! Suur aitäh, Priit! Väga tugev sõnum, kui ma tohin parafraseerida, siis mitte ei ole kestlik äri ja kestlikud ärimudelid ainult konkurentsieelise küsimus, vaid mingi hetk ka potentsiaalselt ettevõttel ellujäämise küsimus. Sellest vaatest üks küsimus sulle. Kui on täna mõned ettevõtted, kes soovivad alustada sama teekonda või sarnast kestlikkuse äriteekonda, nagu on Estank läbi teinud ja teeb, siis mis oleksid mõned sinu soovitused või näpunäited neile?
Ma ei tea, ma ei oska väga palju inimestele, ma ei tunne inimeste ärisid nii, et ma lihtsalt soovitada, aga ma arvan, just eelmine esineja ju on, meil on sellised organisatsioonid olemas, kellel on see kogemus, kes näevad erinevad ettevõtteid, kellel on seda kogemust, kas sa oled väiksem, oled sa mikroettevõtte, väikeettevõtte, keskmine või suur, et kuidas siis seda teekonda alustada. Et kindlasti see võib olla soodsam viis kui palgata inimene ja anda tal ülesanne, mille eesmärki ka ise täpselt ei oska kirjeldada, aga öelda, et tegele sellega. Et ma arvan, et on kindlasti targemaid inimesi vastavates organisatsioonides. Ja lihtsalt alustada. Suurepärane. Veelkord, suur aitäh, Priit! Palun aplaus!